Malawi Today. Mwadzuka bwanji Amalawi kulikonse kumene muli. Tatulukiranso ife anyamata mu Eastern Region. Makamaka Eastern Region wake tikunena wa original, osati odzigulira malo. Ayi, toma tikunena kuti makolo athu kubadwira komweko, kukulira komweko, mandazi gogo ali komweko kufikira nkumadzabadwa ife. Ndiye pokuti zayambika taona kuti tibwere pa ground pa at least tidzangopanga clear kuti pena ndi pena malingana ndi kudzikonda kudzimva kwa zipani zina poika malire maboundary mu nkhani zimene tikufuna tibweretse pamenepa. Nkhani yayikulu yachitika monga mudziwa kuti nthawi zonse chipani cha DPP kuyankhula kwake sichiyankhula zapita muthalika iwo eni ayi. Kuyankhula kwake OMCP yo, Achakwera wo, UDF yo, Atupele wo, Abakili Muluzi wo, kuyankhula nthawi zonse za ena ndiye ndi mmene ndale zimakhalira mpaka tikukumbukira Malemu Achilima samachoka mkamwa. Even Malemu Saulos Chilima amatheka kuwanyoza Dr. Bakili Muluzi, koma sanabwere pa podium ndikunena kuti kundinyoza ine mpaka nkachita kunena Achilima kuti ndikuyankhula pano ndi direct speech pa njamba. Amuluzi ali pafupi apo akumva. Amuluzi ine sindimakuopani, ABCD simungandipange chilichonse. But chipani cha UDF komanso ndi Dr. Bakili Muluzi sanabwere pa podium kudzayankha. Amayidziwa kuti that is a matter of democracy. Kukhwima munzeru pa ndale, kudziwa kuti ndale ndi chiyani. Ndiye olemekezeka Dr. Atupele Muluzi anali ndi misonkhano mkumachinga komanso kubalaka chakwana ndumbo uko. Ali mkatikati mwa msonkhano wawo anayankhula chilungamo kunena kuti komanso kuyankhula mwaulemu komanso molemekeza tibwereza mmene adayankhulira. Ulendo uno neba ulimbe mtima zoberana kulibe, chifukwa za matipex ndi chismathematiki zimenezo sizitheka neba. Komanso ine ndikufuna ndinene podziwa kuti atsogoleri mmatuzo kuti achinyamata ndi atsogoleri amawa. Ndito kuti Atupele Muluzi amauza kunena kuti apita muthalika. Ayi mwakula mkulu. Ulendo uno ndi waifa anyamata tithamangitsana anyamata tokha. Wapalamula bwanji munthu ndikumene kumabwera kunena kuti DPP mpaka kubwera pa podium kudzayankha malingana ndi zimene tachita kuonera pa television ina akumpanga interview mneneri wa chipani cha DPP anamalomba. Koma tisanafike pamenepo panali kunena kuti anthu enanso anyoza aku DPP anyoza Dr. Atupele Muluzi komanso mpaka kwa anyozanso bambo awo kunena kuti alibe nzeru. Amenewa nda Bob Chinkango amene anyoza kwambiri pa matsambawo anchezo wa Facebook chifukwa chonena kuti akuti apita muthalika asachulidwe kuti ndi munthu wamkulu. Izi sizachilendo. Komanso amene ena anyoza nda Maki Tembo.
Amaki Tembo anyozanso kwambiri pa Facebook kwanyoza Dr. Atupele Muluzi kuphatikizapo kunyoza banja lonse. Zimenezo Atupele Muluzi komanso Dr. Bakiri Muluzi akhala du sana yankhe chifukwa akudziwa kodi democracy imayenda bwanji. Zimenezi zikutanthauza kuti chifukwa choti chipani cha DPP chidalowera pa window sichimadziwa kuti democracy ndi chani, ndi chifukwa yake kulibe ufulu even kuchipaniko wina aliyense amene akhonza kubweretsa kuti iyayi komano zinthu sizafamile, zinthu izizi mukuzipanga chifamilize, tatiyeni tipange chonchi anthu amene amapalapasidwa, amene amafuna kubweretsa real democracy in DPP, anthu amene amathamangitsidwa. Mwachitsanzo Akeni Sonda adathamangitsidwa chifukwa chopanga kuti apange rebuild DPP democracy, kuti adziwe kuti democracy ndi chonchi tingotchulapo ochepa chabe. Awa Nicholas Dausi anathamangitsidwa chifukwa chokuti iwo amafuna democracy. Mukudziwa ndi mmene ankatengetserana ndi Brian Banda, tikumene kuja tikufuna kukhale democracy osati chipani chidzingochitidwa decision ndi munthu mmodzi, anathamangitsidwa. Even malemu awo achilima chifukwa chofuna kuti kukhale democracy anathamangitsidwa. Nanga malemu achitsulo awamwalirapo mpano akuchikwawa wakaya ndi kunsanja maka kujeni kuchikwa amene yes kuneno ngati sikuchikwawa achitsulo atisiya dzanali atachita ngozi ya galimoto amene achi onse amene mu DPP amafuna kubweretsa democracy yeni achina mai Joyce Banda anathamangitsidwa. Okay, zimenezo sizachilendo chifukwa chonena kuti awa democracy a DPP samaidziwa. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti chinthu chanango kwathula sakudziwa kuti chimayendetsedwa bwanji. Democracy imapereka ufulu kwa wanthu. Anthu osati kunena kuti ife ndife awamayi yanga wabambo anga basi pamene ayi. Democracy kumakhala anthu kukhalira limodzi, kusinthana mazichewa, kupangirana zinthu za fair. Muchipanimo ndemo onse tatchulaje amene athamangitsidwaje pali wantundu wa Chiromwe pamene pali. Imafuna choncho. Okay, nkhani imene timafuna kukamba kwambiri si imeneyo, tibwerere ku main point. Ndiye pamene anthu amene wanyoza pa Facebook mpaka afika ponena kuti anabwera tsopano abeni aujeni anamalomba ayankhula mawu amene aliwonena kuti zangosonyezeratu kuti he is premature in politics. Tingotenga mfundo yoyamba imene anena kuti akuti Dr. Atupele Muluzi sanabweretseko voti ina iliyonse pa mgwirizano wawo wa 2020. Titengeka point imene pamene padziwikiratu kuti anamalomba ndi munthu bulutu kwambiri pandale. Chifukwa Dr. Atupele Muluzi inu nonse a DPP munasiye, nonse a DPP achina Blight Saka achina nonse munakagona court litagemula kuti chisankho 2019 that is chisankho chikhalaponso, court litagamula kuti kukhalanso election kachikena. Nonse mpodziwa kuti ndino anthu amatipekisa anthu obera simuina chilungamo. You was shocked, trembling, mpaka munalephera kupanga campaign. Even APM himself, he was shocked and trembling kusanjika. Anakhala 3 weeks osatuluka nyumba, 2 months osatuluka nyumba. Alikuti adadi mpaka anthu ankapereka mphekesera zonena kuti iya mwina atu adwala kapena mwina zativuta. Izi tuzimveke bwino zinachitika mu 2020. Atupele Muluzi mutamuyitana kuti tithandize
pambuyo poti munampanga chipongwe kukatenga unknown person Dickson kayemati Dickson kayemati Chimulilenji amene ndikubwera ponena kuti mwabera naye limodzi Chimulilenji koma potatu pere samapanga zobera sada kupangeni kale kuti mubwere 2020 chidakunenganengana chitsankho nonse mutagona atupere muluza anayenda pena pali ponse Malawi yonse ndipo ngati ng'ona adadi anatuluka last minute kukadzionetsera kuyenda kupita kumpoto kutatsala 2 weeks kuti chisankho chikhale kukadzionetsera kuyenda kumpoto chigawo chapakati chigawo chakumwera kuyenda kukatsanzika mujaipangira ng'ona kuti ikagwira munthu imapanga bye kumuonetsa koyamba kumuonetsa kachiwiri kumuonetsa kachitatu watheratu ndi mmene zidayenderatu nokha mudamwavundikira adadi mchinyumba mukunamizana za zitsamba kumeneko kunena kuti musatuluke mpaka tukuphikeni mmene ankatuluka mudantenga ukamuonetsa ngati mujaipangira ng'ona kumuonetsa koyamba kumwera kumuonetsa kachiwiri chigawo chapakati kumuonetsa kachitatu chigawo chakumpoto watheratu sabweranso ndiye inu mukamadzivuta mtima kugundagunda kuti mukhozo zabwereranso mboma do not wasting time for nothing sizingatheke fuka anthu adapenya adakuyesani ufumu wanu kawiri wa DPP anaona kuti udalephera dzanja lidalemba pakhoma ufumu umene sudayesedwe kachiwiri kamene kakufunika kuti tikupatse ndi wa UDF chifukwa chonena kuti marekodi ake adakali pabwino mpaka lero chimanga mmene ankachoka achiyana chisiye chili pa 850 Malawi kwacha osakwana 1000 zonse mmanena inuyozi kumanena kuti haifa DPP nima maluwa tidasiya pakuti ufreshi tangodumphani mukaone kuti pamene munkatenga boma munampeza ali pabwanji ngati si 20 tambala ngati si 30 tambala tadumphani mukaone kumene kuti nthawi imene ankamusiya achiya anali pabwanji ife tangobwera pa chimanga chokha pamene pano chili pa 100,000 achiya adachisiye chili pa 850 Malawi kwacha pa black market zimenezo zimveke bwino kwambiri ndiye mukumayankhula maonena kuti ayi pamenepa mavoti aja anatibweretsera 0 no mavoti amene aja ngati muna apeza 1.2 million ndi kuti ndi half chifukwa atupere muluzi ndi amene anapanga campaign a DPP simunapanga haditi bini kuti atupere muluzi ada nthawi imene jamapanga za UDF ndi kuti inu munakapezana mavoti 600,000 izi ndiye mufune musafune and that is abuse anthu osayamika inu anthu opanda chilungamo zimenezo zimveke bwino kwambiri chifukwa mwina simukudziwa inu anthu tu DPP anatopa nayo adadi adawatopa nawo chifukwa cha nkhanza kudzikonda ndi kusankhana mitundu example kundilanda namuthotha miyala pupu uyo kuyenda wa uyo munthu president wa dziko osalizaso sailini uyo akuti ayana ngasikumene kuja akuti mpaka kumanamizirana kuti anthu amene aja awagula achilima waagula tiye ndipite kulilongo pa 6 miles anamphumphuntha miyala uyo sikuti pamene paja anthu sankalikonda boma lija kuti kapena nthawi imene jalipo wina amene amagula ngati mmene mmapangira ino magula achina pa social media anyamatawa anthu adatopa nawo makhalidwe ake a DPP 1 chimene adatopa nacho ndicho chiyani chimene adatopa nacho anthu nchakuti inu anthu a DPP nthawi imene mmayendetsa boma munali anthu onyasa miyoyo kunali achinyamata amene amatenga mphamvu kuposa mpaka apolisi amangotenga chinsalu dzina lije chinkhope chija cha adadi chija kuchika kutsogolo kwa galimoto kapena kuyika kambendera ka DPP mukati mwa galimoto yopanda nambala plate yopanda msonkho kumangoyenda kuti ana adadi
zimene zija dziko limaona kuti isi democracy. China chimene munachokera mboma anthu chimene sadakukondereni tikufuna tikutsimikizireni munali ndi katangale. Katangale tokhazikika, tikamati katangale tikufuna kutanthauza kuti ndinu adziphuphu 1 pa dziphuphu. Kodi sinu aja oloivini pa mulandu pomwepa mpinganjirana amangidwa kuhonga 100 million imene adadyeredwa ndi munthu wina wa dzina lake Frank Mbeta lawyer, kuti mpinganjira tomu mpinganjira adzipita kukafunsa kumajaji kumajaji kuti bwanji mulandu simunatikondere pamene ndapereka ndalama. Nkhani imene inu simukuidziwa DPP, inu ndinu anthu adziphuphu akatangale. 2, anthuso adadziwa kunena kuti mmene ilili 2020 mu tisapatsenso vote anthu awa amakhalira mboma kapena kuti kuyambira makansala maphungu ndi chani amatenga kuseli kwa TPX, anthu obera opanda chilungamo. Koma zokuti ndino anthu obera, Malemu Saulo Chilima ananena bobwereza kuti kachipanda ine inu simunakakhala mboma. Pamene Chilima nthawi imene yoyo pamene mukakantengapo sana ali ndi chipani, komanso analibe influence pandale. Zimenezo zimveke bwino kwambiri, koma kunali kutsimikizira kuti ndinachita kukuberani kudzera ku Airtel kuti inu mukhale pa mpando, and yet simunawine chisankho chilungamo pa dziko lino la Malawi. Pamene UDF inawina 3 consecutive times koma inu kudzapanga hijack a DPP, anthu ipa miyoyo. Cha nambala 2, kuba katangale inuyo a DPP. Cha nambala 3, musayiwale kuti mmakonda mtundu wanu wokha wachilomwe, anthu ena aliwonse amakhala anthu wamba, anthu opanda ntchito pamaso panu. Even cabinet yanu alomwe okhaokha. Even mukuti mufuna kupanga mgwirizano ndi anthu ena, anabwera kumeneko kudzadzipanga Ainoki Chihana. Zotsatira zake munauza kuti president wa DPP, vice wa DPP, second vice president wa DPP, wakakhala minister chaba yanguti anthu wandifwakafwaka eti. Maona things like that. Ndiye zimenezo zimene niyo simudzalowera mboma DPP no matter what. Inu kwanu kudata. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Nkhanza ina yoti iyi ndi nkhanza imene ili yokhazikika kupha kwa Lubino. Dziko la Malawi, president woyamba kuduliridwa samani kupita ku koti pa nkhani ya kuba ndapita Mutharika kapena kuti chipani cha DPP pa nkhani ya TPX, umene mulanduwo mudaluza kuti ndino anthu okuba. Mulandu wachiwiri udafera mgiya okupha Lubino, umene udangofera mgiya chifukwa choti inuyo nthawi imene munali muli mboma. President woyamba ku Malawi kutchulidwa pa nkhani ya murder case ndi olemekezeka apita Mutharika, ophedwa mnyamato wa cha Lubino Masambuka, wa polisi pamodzi ndi mkulu wa Katolika, wamkulu wa nsembe wa Katolika, bishop adagwidwa pamodzi ndi madokotala ndiyena mpaka anthu enawo pano pali kundende, ena ali m'manda. Mukoti anatchula kuzomba kunena kuti musatimange ife tokha, katundu ife timangochita kutumidwa. Amene amatituma nda Heatherwick Ntaba komanso apita Mutharika, nthawi imene apitawo ali pa mpando. Haditi bini kuti inali khati tsiku la lero bweza apita Mutharika nawonso ali kundende kapena house arrest chifukwa cha mlandu wa murder case wa Lubino Masambuka wa kumachinga. Nkhani imeneyo tikhoza kuperekanso ngakhale ndi maumboni chifukwa inayankhulidwa mpaka m'mawayilesi m'manyewspaper mpaka ku Nyasa Times. Izi zimveke bwino kwambiri. Zimene simudzalowera mboma anthu a DPP, anthu ankhanza. Koma nzanufi timangoziona zimenezo kuti
nawonso ndi zawo. Lero kungotuluka atupere muluzi kutchula dzina la Peter Mutharika akualemekeza kuti timawalemekeza koma akula, chimenecho nkukhala chifukwa chonena kuti atupere muluzi akatukwanidwe pamodzi ndi bambo awo kukhala ngati kuti akunena zabodza zokuti ali Peter Mutharika ndi wamkulu. Musayiwale ku Malawi kuli ka system kena kama press-ups. Boma ujeni chipani chanu cha DPP pa social media chinapanga mapropaganda ambiri plus propaganda yopangira president a dziko lino Dr. Magikafe Lazarus Chakwera kuti mkono wawo sudzagwiranso ntchito chifukwa yoti munthu yadali kunja kaya ndi kuchipatala ngati munthu wina alesa amayenera kudwala. Koma munapanga mapropaganda amene pa social media mpaka Dr. Lazarus Magikafe Chakwera ngati sindikuyiwala ku Blantyre kuna alizochitika kumeneko adapanga ma-press-ups kusonyeza kuti amafuna kukuyankhani anthu amapropaganda akankhatu kumve inu kunena kuti ine ndili bwino anapanga ma-press-ups. Aliyense anaona zimenezo. Ndi anthu akuti lero akamabwera adadi mwauza apange ma-press-ups koma mukuona adadi aja mmene adwala palibe wina aliyense akuyankhula. Akudziwa kuti ndi munthu akhoza kudwala koma inu kudwala kwenikweni kudwala kwa munthu machita kuwerenga lero amuyika drip number 2 ine ichachotsa amene kumachita kunenerera ngati mpira matenda a munthu. Koma lero adadi akudwala kulito anthu kumene kwa amapereka malipoti koma chifukwa choti ndi za matenda munthu supempha anthu sakupanga za mapropaganda sakuyankhula kuchemerera ngati mpira. Akudziwa kuti kodi democracy imakhala bwanji pamene ino a DPP kungodwala munthu wina mmachita kulengeza pano pa wadwala ali mchipatala pano amgwira drip ampanga mwendo mkono ampanga operation things like that which is very bad in democracy. Si imene democracy anatibweretsera a chair pamodzi ndi achakufa chihana imene mukupanga pamene papai. Koma sitikudabwa kuti inu anthu otengera zinthu pa window okhala ngati mbava amene munaba chipani chikuchokera ku UDF munayenera kutero chifukwa simukudziwa how to work with it, how to move with it. Simukudziwa ndi chifukwa iki zina zilizonse mmazitengera pa mgongo zimenezo zimveke bwino kwambiri. Tipitilize ndi nkhani. Ikakhala nkhani yobera mavoti mudakanika 2020 muli mboma zimene akunena atupere muluzizo ndi tukhulupirirana achina Namalomba achina Bob khulupirirani ndithu achinkango Amaki Tembo khulupirirani simudzabera mavoti ku Eastern Region. Zonse zimene mukapanga ndi mamonitors a UDF zonse zijanthu anakutulukirani chaka chino sizitheka nkutheka komwe. Pachiyawo agonali walile pachichewa gonani ndipo muyiwale. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. We want to assure you kuti pano pa UDF yakonzeka koopsa kuyang'anitsitsa left and right. Chifukwa chani mmati mukayambana nokha mmabwera sonkumadzapereka malipoti tinakuberani tu tinapanga chonchi njira zonse zidadziwika padakali pano. Ndipo Dr. Atupere Muluzi akamayankhula kuti ulendo uno kulibe kutibera ku Eastern Region patipe even tu ma MP mupophoka anthu odzigulira malo nsumpeza chilichonse. Pano pa kuli kali mashahada first ikunenetsa kuti anthu aonetsetse pofuna kuvotera sikungotenga munthuko ochokera kumulanje kukampanga kuti akayimire kujeni kumangochi chikokobe osatheka zimenezo kulibe ulendo uno zimenezo. Even nokha simukuona chiwaya adankana a DPP anzanu ku convention anankana munthu kuntenga chiwaya kuzomba kuti akayimirire kumangochi central anthu anana no this is too much. Kudzikonda kwake ndi kwa mtundu wanji kuti dziko lonse lino basi opambana ndi nzeru ndinu anthu a DPP nokha mpaka mukuukirana kumeneko. Tipitilire ndi nkhani ngati munalephera kubera 2020 muli mboma 2025 mungabere. Komanso nkhani imeneyo TV achisala adayikira umboni kuti ulendo uno kulibe kubera. Tsopano mukukana chani achisala ananena kuti ulendo uno kulibe kubera. Atupere Muluzi akunena kulendo uno kulibe kubera. Bwanji mukulimbana ndi Atupere Muluzi usalimbana ndi achisale. A DPP yomwe mukuopa kuti akuthotholane.
zinthu zimumuonerera ifoti ndi mnyamata ofatsa. Okay, I want to warn you. Kunena kuti mukalimbanato ndi ndale zolimbana ndi UDF zikuvutani, mukhala muli pompo, limbanani ndi ndale zoyang'ana chitsogolo chanu. Koma palibe ufulu kuti mungaliletse munthu kuyankhula za ena pamene inu mmakhalira kuyankhula za ena nthawi zonse. Ndipo tukwapempha Dr. Atupele Muluzi chifukwa alidere kulinga utayenda naye. Inu munayendako ndapita muthalika, yambani kuphaphalitsa china chilichonse chimene munachiona chovuta pa ulendo wanu mmene munayendera ndapita muthalika. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Limene ndi pempho la ife achinyamata a Eastern Region. Zimveke bwino kwambiri. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Mu 2020 Atupele Muluzi anakuchitani chilungamo, mutamusiya yoja kubwera kumuuza kuti atithandize dzativuta, kumusiya chimulirenji. Kumeneko anadzakwiya tsopano ujene achinyamata awa timanena akondwani na kumota inu adzingodisiya inu. Even sanapange naona yeso kampeni akapanga zake za constituency kwake kuti akhale MP. Banja atapita kujeni kunyumba ya malamulo. Munalephera kutsutsa komwe inu ya DPP kukangana anthu odzikonda inu, kukangana nokhanoka. Takutanchotsa amene uja pachani pa leader of opposition, iye sitidanchotsa, ine mwandichotsa, ine simunandichotsa. Wo anthu kuonera za inu. Kulephera kupanga umodzi anthu a DPP, kulephera kupanga umodzi. Ndinu anthu amtundu wanji? Ndinu anthu amtundu wanji? Ndiye tifike pa Anamalomba. Anamalomba atu inu muli ngati anthu onena kuti kujeni ku Eastern Region muli ngati mmene anthu amakhalira ma refugees, okadzigulira malo, okhala mmene munkhati mu camp. Sinu akomweko ayi. Mayi anu inu ndakuchani akuntchewu, bambo anu akumulanji. Eastern Region munangopita chifukwa chonena kuti mudzikapanga zimene mukusokoneza lerosi. Ndichenjeze anthu amene munabwera kudzadzigulira malo ndikumatha chiyawo kumanamizira uweto wa UDF na ambo yakutenda Atupele ngayambone namva wina wake wakumachinga uko kuti mwatha chiyawo anga sitakuphunzitsani sitidakusaleni itu. Nde mwatha chiyawo nde mumayankhula chiyawo kumakhala ngati ndinu anthu a UDF. Zonsezo tikuzidziwa, mapropaganda amene osatheka asilongo asi tili moyo pano pa ground. Izi tithamangitsana koopsa osati tumasewera mu ground. Ndipo konzekani ulendo uno ngakhale MP mpezi ochepa kwambiri. Nanga mutipekisanda pakuti ngakhale nthawi ija 2020 ja khoti aja anangophonya pang'ono anakangoti chisankho chonse chiyambirenso. Ndi amene munawinitsa matipekisa bwezi muli ndi aphungu 12 futwini. Zimenezo muzimve bwino chifukwa inu ivi na aphungu onse palibe anawina chilungamo. Mmata akawina kuyika tipekisi kulemba dzina la uphungu wanu, kuwina kulemba tipekisi. Ndiye muone even 2020 ja ngati munthu amene anali ndi influence pa ground amene anthu adantsatira achinyamata ndi Dr. Amini ndi Asaulos Chilima. Koma pa ground anapeza aphungu 4. UDF imene inu mmayinena kuti inatha inapeza aphungu 11. Zimene zidakupatsani chithunzithunzi cha mtundu wanji mukamati UDF idatha. Ndelero mukachemerera akabambe ndi anzeru. Ndizoona akabambe ndi anzeru nanga sanapanga nzeru zodzikwezera okha malipiro ku Reserve Bank. Zimene zoni ndi nzeru ankafuna kuti akhale pabwino iweni. Even nitamvera interview ndi Brown Banda pa interview pawo naona kuti anguti iyayi kuno kuli migodi, iyayi kuno kuli migodi tikadzafulula tidzakhala ndalama, kuno kuli migodi. Awapita ukathandiza anthu mboma, apita ukafulula migodi. Ndi anzeru. Ndiye musafanizire ndi nzeru za Atupele Muluzi. Iwo ndi anzeru pa nkhani zonjonja ndalama. Koma pa nkhani yoyendetsa boma Atupele Muluzi is very strong indeed. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Ndiye ino anthu odzigulira malo. Beware. Ulendo uno zivuta koopsa. Chifukwa chonena kuti mapropaganda amene mmalemba anthu pa social media, ena adzipanga m'manyuzimu, m'mafacebook, zimene zija ulendo uno sizigwira ntchito baba UDF. Zimenezo muzimvetsetse bwino kwambiri. Zimenezo zimveke bwino kwambiri.
tiyeni tikambe nkhani ya kuipa mitima anthu osunga mangawa inu a DPP. Inu ndi anthu osunga mangawa kuopsa osati pang'ono tu. Osati tu pang'ono. Mmalolera kupanga fund kuchipani china kuti amene inu akukumvetsani kuwawa nkhati akweni mpaka asakawine kumeneko. Opanga fund ndi gulu la inu ya DPP. Kupanga fund ma delegates ambali inaiti. Chitatuluka ma results amene adalengeza kuti awina apita auchina Dr. Lazarus Magakafe Chakwera apita Mutharika sadavomereze mpaka lero. Mpaka pali dzuwa mpaka kuti kulikonse kumene angapite Lazarus Chakwera inu apita Mutharika manene kumene kusingapite. Mukuti ngati adapita ko malo ena nkukumana nthawi ina yake za Cyril Colin Fredis ja anaitanizana anthu kuti tikakumane kujani kwa Muluzi akuti ngati kumene kukulu kwapita Achakwera ine sindipita. Ine Achakwera sindikuwapanga recognize kuti anawina dziko lino. Kumaliro ajena a Dr. Atopele Muluzi mai yawo kulilongwe. Akuti kumene koko ine sindipita. Fo kumene kukuli Chakwera ine sindipita. Ino apita. Pamene nokha mukudziwa kuti dziko la Malawi mtsogoleri ndi Dr. Lazarus Magakafe Chakwera. Koma kudzikonda osavomereza mpaka mtsiku la lero. Mukuona? Tiyeni tipite ku Cyclone Freddy. Anapita Atopele Muluzi anapita ku Machinga, anapita ku Mulanje, anapita ku Nsanje. Madzi aja anthu akuvutika nawo. Pamene apita Mutharika amene mukwanena kuti nthawi ya ana unali kuti. Nthawi ya Cyclone Freddy unali kuti. Anapita Cyclone Freddy atatha. Anangopita kutaumanso. Pamene Atopele ankapita ndi mmadzimo chubwa mwakathandiza nawo kuvula anthu. Pamene inu apita adapita madzi aja atauma. Pamene anakangopereka nyumba kuti nyumba iyi basa anthu adzikhala mmenemo. Koma musayiwale musanalowe nyumbamo. Kodi sino aja munandigenda kundirandi? Kusunga mangawa mpaka anthu ali pa mavuto kwa kumbutsa zimene zili zinthu zonena kuti zidachitika mu ndalerizing. Kusunga mangawa chipani cha DPP. Anthu ake opanda chilungamo. Zimenezi zizikhala zikumveka bwino kwambiri. Zimenezo ndi zimene zingasongezere kuti inu musadzaloweso mboma china chakuti. Taona ni mmene inuyo antundu wa DPP kapena kuti ndi Chilomwe Laizi, Chilomwe Belot, mene munagawira. Munayinyotsola imene ja DPP ja, ena akuyikokera uku, akambambe, ena akuyikokera uku, akondwanira kumwa PDP, DPP jeli pomwepo. UDF uso imene mwakupangani support kumayinjonja, kumayibera nthawi zonse, lilosu yatsanukanso. Zikupatsani chithunzi chotani zimenezi pa election ikubwerayi m'Seputembala muno. Inu tolo anthu 1 million mukadzakwana mudzayamike Mulungu. Chifukwa anthu adatopa nanu kwambiri. Izi zimveke bwino kwambiri. Ndipo to anthu akuzindikira chimene angapange. Even anamkumwa amene akunenedwa kuti anapanga PDP amene watali ndi chilungamo chifukwa chonena kuti anaona kuti anthu awa ndi odzikonda kwambiri. Ndizosadabwitsa kuti zipani zimene zili kumwera kuti tiuyang'ane mtundu umene udapanga zipani tipeza kuti wachilomwe ali zipani zochuluka kwambiri chifukwa chosamvana kusowa unity. Even Dr. Bakiri Muluzi atabwera ku Mulakho walo momutayitana anakufunsani funso lonena kuti kodi inu apita Mutharika khati mukufuna kuti mudzaloweso mboma. Mungalowe mboma inu muli ndi mikangano musakugwirizana mkati mwanu. Chifukwa tine ndikutha kuona ndi maso angawa kunena kuti pansi papa kuli Joni kuma district zinthu za anthu amamvana koma kuntundaku kumene kuli mavuto anthu onse amulakho walo mwanayimbira mmanje woli plus pamenepo zopherezera zake pamene ankanena choncho kuti nakondwalira kumwatakhala ngati apa mpaka adatuluka ankanama mungatenge boma inu sizingatheke zimenezo ndezikupwetekani chifukwa Atopele Muluzi wayamba kulasa nyani ndezikupwetekani ndipo alasa nyani Atopele Muluzi
zimenezo ndiye muzidziwe ndithu. Apa achinyamata amene adayenda ndikuvotera malemu Dr. Saulus Chilima sanavotere in terms of chipani cha UTM umboni, anawina aphungu 4 okha. Soyenza kuti pa anthu 1 chakuti miliyoni amene adavotera achinyamata amene adavotera Dr. Saulus Chilima, amene aja amafuna kuvotera wachinyamata yekhayo osati chipani. Lero akabambe akuvala sapato ya mwana imukwana ndangodutsa tusina chole nkhwani. Komanso nkhani ndikanyamata a DPP mwapanga 4G chipepala chonena kuti mpaka atafuna ina kakhala ngati tu banki yake mwapangira ina bwezi kukuimbani mulandu kupanga 4G chipepala kuti khankhati mwalipira pamene eniyo simunalipire kumeki simunakatenge mafomu. Ameki akunenetsa kuti mafomu simunakatenge koma inu mwatulutsa chipepala mpaka kumasayinira kunena kuti mwalipira. Imene yonso ndi mulandu ina kakhala banki ina kumboti ya mpinga njirayi imafanananso kuti ndi ya DPP. Ndi pamenepo mchifukwa chake mwina mukhoza kupulumukira katengeni mafomu. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Ndiye zimenezi timafuna ndithu kuti tikhale tikuyenda nanu, komanso tikufuna titsimikize kuti sitisiyana nanu pa ground pa. Kupanga propaganda ina iliyonse ife tili pano kukutsutsani, komanso ife sitidziyankhula za mapropaganda, tizibweretsa ma facts komanso za maumboni mkati mwake zimene zidachitika ndithu. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Munabweretsa propaganda pa social media. Omene amwalira Chilimamo, abasa chipani cha Muluzi, agulitsa Muluzi, bwanja akhululukira mlandu. Koma nokha simungakhale ndi nzeru. DPP inammanga munthu kuluma chala chimene chidadyetsa phala 17 years. Akabwera achakwera mu chipani chawo cha MCP ati no, this is too much, this is not democracy. Mlandu utathetsa pano Amuluzi mfulu. Tiye ndaitane ku convention anthu a MCP alakwitsa mwalandira ndalama ku MCP, mwalandira ndalama. Anthu openga mapanga bwanji. Mbuyo motu akuvoti akufuna kuti 2004 UDF wa convention yake inakatenga anthu aku Botswana kuchani kuphatikizapo ina itanaso achina John Tembo anatumiza nthumwi zawo. That is democracy, my brother. Imene ndiye democracy. Osati munthu akapanga choncho ndiye kuti basa anthu amene ndiye kuti aku Botswana anabwera Amuluzi ankakatenga ndalama ku Botswana kuti apa akabwera pa convention imene anapanga awatimane na ndani abingwa Mtalika ndi Moses Dos imene inali yonena kuti aku Botswana onso anapanga anadzaigula UDF yo. Si choncho. Mulibe manyazi, mulibe nzeru poyankhula za mapropaganda pa social media. Kapena kuti pena paliponse ngakhale m'misonkhano mwanu. Propaganda ina munabwera pamene amwalira Chilimapo basi ndikuti atupere Muluzi akhala vice president. Wo munalongolola. Eni yake amene amasankha vice president amene ali His Excellency Dr. McCarthy Lazarus Chakwera adasankha ndani Amaiko Usi Amangani alipo anayankhula nonse kuti chifukwa chani ndi wanu wa mtundu umodzi anthu odzikonda posankha mitundu ina. Chimene tumalimbana nayo UDF timachidziwa koma zonsezi amapangitsa ndi Muslim Association of Malawi pomakhala nanu mkwapa phati inuyo zimene ife zimatinyasa ndi kutipweteka kwambiri. Chimene niyo mmalimbirana ndi UDF ife timachidziwa ndi mmene anapangira bingwa Mtalika pokakugulirani malo ku Eastern Region. Izi zimveke bwino kwambiri. Koma ife timakhala zongodziwa kuti awa ndi Amalawi anzathu, we can't do otherwise. Mwabweretsa zinthu zonyasa zambiri ku Eastern Region. Mwabweretsatu zinthu kunali tubata ndi mtendere ku Eastern Region. Koma mwabweretsa mikangano yosiyana ya pachipembedzo ngakhale pachikhalidwe. Inuyo anthu a DPP. Izi zimveke bwino kwambiri.
ndiye tipitilize nkhani imeneyi pofuna kukutsukani m'maso kunena kuti iyayi si choncho. Funso limene tikufuna tibweretse pamenepo, nkhati apita Mutharika akukanika mpaka lero kuvomereza kuti Electoral Commission idalengeza kuti awina ndi Dr. Mangacafe Lazarus Chakwera, ndiye kukanika kuvomereza. Simukuona ubwino wa democracy pa UDF inu munachita kulanda kuti chipanicho inu munalibe china chilichonse, munali akampunthabuye ansime odyera kunthiko, mukuyendetsa galimoto abingwa Mutharika akuyendetsa galimoto chigwiri chinsapo, ndikukatola ndikuapangira kampeni ndalama za UDF mpaka kumapeto kwake waja nkuluma chala chimene chawadyetsa phala. Ndatuluka UDF ndayamba chipani changa cha DPP. Munakakhala nkhati inu yapita Mutharika kuuma mtima kwa nkhati mwalako, munakalola dziko muno simunakalowa nkhondo. Komatu Dr. Bakili Muluzi akuchokera kolumbiritsa Armando Guebuza ku Mozambique adauza anthu a UDF, khalani mitima pasi, khalani mitima pasi, kuti sitikufuna muyake moto muno. Koma anyamata adali wokonzeka ndithu kuphupha ndi voti yawo kuyitanitsa voti yanga. Mene ananenera Chibade kuti voti yanga undibwezere. Anyamata adakonzeka, koma Dr. Bakili Muluzi chifukwa chokonda dziko lawo kuti lisayake moto, podziwa kunena kuti ndimulera khungwa, ananena kuti no, zisiyeni mmene zililimo. Timalize ndi chonchi. Kuipa moyo komaliza munawamanga Dr. Bakili Muluzi pa airport. Watenga ku Lilongwe kukasiya ku Blantyre house arrest akuchokera kunja. Munthu sanalakwe china chilichonse. Ndeti madabwa ife kuti ICB kungoti kupita ku Page House tikapange tikafufuza apita Mutharika, koma DPP kuliro kwiyo bwanji kulemba makalata kupita maembasi akunoto akummanga apita Mutharika uchi ukunoto akummanga. Who is you? Inu mpadzirenga ngati ndani amene akunyozeka pa nkhani zimene tikukambazi pakati pa DPP nda UDF ndi ndani? Komanso after all amene mmanyoza ndi inuyo kuinyoza UDF. Dr. Bakili Muluzi kwa amanga house arrest wachititsa manyazi dziko lonse lapansi, koma munali malonda ovuta kugulitsa inu, muli mchithumba ngati mphaka miau atione iya mudzauona mawa basi tangogulana Dr. Bakili Muluzi mpaka kufika na ndikudwala kuyenda dziko lonse la Malawi kugulitsa iniyo kuti mupeze ufulu akanganya osayamika ino. Zotsatira zake munamanga wina aliyense wa UDF. Friday inali kumachita kummanga munthu Friday, munthu olemekezeka tukummanga Friday, kumudziwa kuti loweruka ndira Mulungu sikukhala za mabelo anthu sakhala kupita ku court, mulolemba adzalandira akuti akhemadzi. Friday lilo chaka zonse zinatha. Friday lilo semukungomanga wa UDF mpaka atupere Muluzi chifukwa choti anapanga msonkhano umene udagwedeza Lilongwe. Munammangaso pongompekera ma propaganda kuti wapanga zinthu zosayenerera kupanga msonkhano pamene atukuwandikana ndipita ndi bingu wa Mutharika, chimene chikhala chifukwa mu dziko la democracy. Simaidziwa democracy inuolo pang'ono, simaidziwa democracy chifukwa zinthu zimunachita zolanda pa njira. Mumadziwa kuti on your own you can't afford, ndi chifukwa yake mumapanga zinthu zochulukitsa za ma propaganda ndi umbava kuti mudzipeza pabwino. Atalowa bingu wa Mutharikawo ndanalimbana nalo tubanja la Muluzi mpaka kulanda kupanga sizi ndalama ku banki kuzomba auti usamaje wewe ufe ndi njala, akamapita kunja kuchipatala kuchita kumakaniza kuapatsa chilolezo kuchita kuakaniza. Kwa londa mpaka Keza yokuti ndrama nakakongola loan ku banki, Keza house mpaka kuilowetsa mmene mukuti muitani muilandenso. Ipa moyo kwa mtundu wanji kumene inoka simadzipanga kunena kuti simadzipanga stock kuti ndino anthu onyasa moyo pa dziko lapansi pano muli nkhati maisraeli. Simaona noka ndi zimenezo zimveke bwino kwambiri. Munalilonda banja la UDF, banja la Muluzi. Lero mukulilondabe kulitu kwanu. Munthu kungonena zapita Mutharika
walakwa. Ndimafuna ndikuchenjezeni, this year 2025 ndi nthawi yoyaluka anthu ankhanza dziko lonse lapansi. Mkwinako ndiye mudzifufuza nokha. Pomaliza, Dr. Tupere Muluzi, go ahead, more fire. Palibe zoopsezana mu democracy. Apita muthalika ngati alionena kuti si wamkulu, abwere tithamangitsani tipange 50 meters osati 100 meters. Atupere Muluzi aime nda apita muthalika pa ground paja ndi tithamange 50 meters. Wana Max get ready aimbe munthu. Tiyang'ane ngati sizivuta zina munjira mpokafika paja pa center pa ground paja. Unena chilungamo munthu uyu mukusenzetsa dziphinjo wakula uyu. Chifukwa chakuganiza kwambiri ndi usinkhu munthu uja wakula mufuna inuyo mumpweteke munthu uja. Lero zimenezo mpaka ukayimirira. Ewe imirira zimenezo ndanyamata kuti ndinu amphamvu achina mujeni na malomba amene mukhoza kutenga chipani chija nkumathamangitsana ndi anyamata anzanu pa ground. Poyankhula zazi kuyankhulira mu mphuno ngati anthu kuti muli dzimphonongolo. Zikomo kwambiri omvera nonse, izi timafuna kuti takumbutsa DPP wamwina sakudziwa kapena anayiwala. Zikomo.